Ovo je soberno jebenoga klisa, tri dlake na kuću nisu, brate, karizma. Vjeruj, vidi kako kidam i šibam. Soa, brate, vidi kako ću skidat. Dečko je Soa, klinac, bježi u Beograd, prošlo je 8. Ajde, brate, jebem te, žiri, recite komu promijenio pelene. Da, to je jebeno djete i dalje tu ovdje jebeno te jebem. Dobio finale, a gledaj, brate, uziš mi su duda, dobijaš tu kare, šupak. Ovo je runda, vidi batnice kako kidam kuda i budi siguran da sam njega ovdje sjebo sada. Evo maram se, brisi šutne do Beograda. Čekaj, fazom stavim. Ovaj lik se sa mnom zajebava. Dečko, unapred pišeš tekstove, ti si pederšina jer imaš takve gestove. Ako je to rap, ti si kao hleb pa te stavim u džep. U razredu, kakva je to priča, rime nemaju smisla, možeš samo da sistaš. U razredu, M1 mixtape, u razredu toliko zvučne lušiš kao remake. Brate, izađi napolje, veruj mi da bolje je, tako je. Ljudi, ovdje ima puno lutalica, alo dajte mu par pet udalica. Dečko, treba ti ulaznica, oči ovdje, brate, bit će ti vlažna pizza. Ti nemaš štuki, imaš, brate, pičku, bolje tripuj, brate, izgutaj neku sličku. Nisi u tripu, kao što sam ja, ajmo cela publika, put your hands up, bre! Svaka čast obojici i žiri. Coa. Još jednom pozdrav za